Samachi chimikuna. Samachik shimikuna. May hatun huyay. Tukimanta yaji kay mundo kay pachapi ministishkami huyay. Huyay tiyakpika mana makanakuykuna tiyang manso. Wañunakuy, llakichi, mana kashkata ruray, yalliti waqcha yarikay, maypi kawsana illay, o kacharishka kawsayka mana tiyang manso. Huyayllami tukuy ñukanchik ayllu llaqtakunapika musuyachi shuktiyachi tukun. Kay uyarikunapika rikushunmi huyay hawa. Shuktikunata imashinati huyanakanchik. Cristo Jesuspa huyaypi katina kashkata, ñukanchikta Dios imashina huyashkata rikushun. Shinallata krinatapish huyanatapish ashtawan hatunka imamantate huyayka kan. Kallaripika rikushun rupaq huyaymanta. Tukuymanta yallika kay shuwan chay shuwan huyanakuychik. Huyayka mashna huchakunatapish mana ñawipi churanchu. 1 de Pedro 4:8. Kankunataka manaraq mandashkatami mandashpa sakini. Kay shukchayshu huyanakuychik. Imashina ñuka huyarkani chashnallataq kankunapish kay shukchayshu huyanakunkichik. Chashna kay shukchayshu huyanakukta rikushpami tukuykuna kankunataka ñuka yachakuqkunataq kashkata riqsinkakuna nirkami. San Juan 13:34-35. Shungumantataq huyanakuychik imapish mana allitaka fiñaychik, allitaka ashtawan rurakuychiklla. Romanos 12:9. Kashkatataq huyana shimika rimakunmi yuyachikunmi paktana kashkamanta, chutarina kashkamanta, tukuy fuerzata churana kashkamanta paykuna mishanakuypi. Chayuyta mikun kashkatak huyanaka. Yuyta kunmi rupakuq, shinallatik timbukuq shina Cristo Jesuspi kambaq wawqi kambaq panita chay huyaywan huyana kashkata. Shuk rupakuq huyayka hintikunapaq alli yuykuna, alli munaykunatapish ashtawan yallimi kan. Ima yuykunata, ima munaykunata yallimi kan. Shuktikunataka ñukanchikka huyanami kanchik chay hatun huyaywan. Ñukanchikka shuktikunataka ñawpamanmi churana kanchik. Rupa huyita charishpaka. Kay ruraymi ashtawan maybalik kan tandanakushka krikkunapaqka. Tandanakushka krikkuna shinaka tukuy shunwanmi huyanakanchik shuktikunata. Chaytami mandakun ya Dios kikinman ñukaman. Kayka nishaninmi shuktikuna ñukanchikta llakichikuqpipish, ñukanchikta nanakuqpipish huyanakanchik, ñukanchikta mana chaskishun nikuqpipish, ñukanchikta washalla mana allikunata rimakuqpipish, chukrichikuqpipish, chansata ruashpa asikuqpipish, ñukanchikka huyana kashkatami rimakun rikuchikun kay rupaq huyayka. Shukmay sumaqmi tukun kikin ñuka shuktikunata rupaq shunguwan huyaqpika. Ñukanchikka paykunapaq huchakunata mana ñawinpi shitashunchu. Imatataq kayka nishanikun, mana nikunchikchu shuktikuna huchallikpi imata mana nishpa chaskinalla kashkata, rikushpalla sakirina kashkata. Ashtawantikka kikin ñuka huyashpaka mana fiñashunchu paykunata. Mana ñukanchikka mana allita rurashunchu huchallishunchu paykunapaq kontra. Kikin ñuka huyashpaka kawsashunmi shuk perdonaq espirituwan. Kayka nishaninmi kikin ñuka shuktikunata perdonashun pandarikpi, llakichikpi mana allita ruqpipish. Chashnakaqpika rupaq shunguwan huyashpaka allikunata ruytukushun paykunapaq. Harkarishunmi millayta mana allita runamanta. Ashtawanpish ñukanchikka paykunataka Cristo Jesusta riqsichunmi ñukanchikka ayudashun. Shinallataq paykunaka shuk huyaq kawsayta charichunkuna Diosta servishpa kawsachunkuna. Diosta mañay chay hintikunata allitaq kashkatataq rupaq shunguwan kuyankapaq. Cristo Jesús ñukanchikta imashina kayashkashina. Misión Chasqui uyachirka, Samachik shimikuna, ashtawan yachangapajka, correo electrónico misionchasqui@gmail.com mankishkay, pagillata uyashkamanta.